Fuck. Ah, pas de niaiserie, je record là. Les deux frères. Non, regardez ce qu'on va faire, on va faire le master plein de fou. Fais juste mettre ça, il y en a un. Quand vous voyez que j'ai passé, là tu peux y aller. Si j'ai Mais là, lui, il peut pas flinguer, parce que lui, là, tu sais, quand il se met à tirer, les autres, ils vont le savoir. Ça, c'est sûr. Aussitôt que moi, je suis avancé, mettons, les grandes d'apporter. Aussitôt, mettons, je suis passé 50 pieds avant, là, C'est ça. suivant la ligne droite. Ouais, non, c'est ça. Les autres sont quoi? Le sniper, il think nous autres, il est l'autre bord. Le sniper, il est l'autre bord? Il white? Non, le sniper. Ah, le sniper, il est d'autres équipes. Ok, lui, là, moi. Non, lui, il n'y a pas de range. Je dis ça pour dans mon gang, c'est même pas Son sniper? il a pas l'air confiant avec son gang. Ça a pas l'air de. Puis il dit peut-être ça. Puis il savait jouer, là. Puis il dit, attention, il dit peut-être ça justement pour que. Ouais. C'est là qu'on va faire. Regarde bien l'affaire là-bas, Alex. Ok, Jimmy. Sont-ils pas payés, là? Là, j'ai accès à une shot de hop-up. Souvent, là, le pace du wood, il change, hein. La deuxième fois que j'ai vu mon gang, il était proche. Moi, je vais être sûr qu'il vise bien. Je check comment il est précis, là. Check, que le rond là-bas, c'est quand même pas si pire, le gros rond, là. C'est ça. Les trois, là. Vas-y, ça regarde, vas-y. Ouais, c'est beau. Ah, Chris, c'est vrai. Hey, mais toi, il est bizarre. Il est bon, non, il est bon ton pas parce que toi, elle lève un petit peu vers la baisse tout de suite, hein. Baissé, ouais. Non, mais il est pas pire. Tu veux le rechanger? Non, je le trouvais pas pire, moi. Ah, ok, une petite shot. Vas-y donc. Vise justement le trou noir. C'est bon, ça, oui, t'as. Mais tu le sais, toi. Hey, toi, vu qu'elle tombe, tu veux. Pas le doigt.